Ол эн дьаан дьэбэ. Аа. Хуойалыын. Аа. Эжиим де үҥкүтүлэтэр. Көтүөм. Ольга. Аа, тоҕоҕум биэс сылаахтаҕа. Кыайы биэһэ Кыайы хула. Аҕыннаххына көрөҕүн да? Аа, аҕыннаххына көрө. Аа, бүлүчээн тыһынан ити биир эрэ бар. Үс, үс саастаах дьутум итиннэ. Аччы. Оҕолор кыралар. Олох кыра уппутунна. Сиэним олорор. Атаах эним. Аа, иэн Елена Ивановнаны дойдутун кытта ситимниир бу урукку устуу бүгүн ахтылҕаны көбүттэ. Эмиэ самаан сайын эргиллэн ыһыах сүпсүлгэнэ, уохтаах кымыс үтэһэ сыта кэлэр, өрө анньан эрэр күөх от сиигэ биллэр. Оо, саатар биир күн, биир чаас онно баран кэлбит киһи баар ини. Елена Ивановна Алексеева Контогорова төрөөбүт төрүт буора Сунтаар улууһун саамай уһук нэһилиэгэ Бүлүүчээн. Киһи киэнэ тугун тургутан көрөөрү, дьылҕата кинини 1941 сыллаахха уоттаах сэрии саҕаламмыт сылыгар ситиннигэ күн сиригэр ыйаахтаан анаабыт. Хаамай ыархан бириэмэҕэ төрөөн харыллыбатахпын дьааһылада уоҕу мамам дояркаларыгар көкөр баһыгар олонтон отунан кыһаакылан ынаҕын иирэ уопсайынан ону оттууругар баллаҕынан хонуа киэн дулҕабыыгар олордору ытааныллаа дьэ онно олороҕун утуйан хаалар үһүбүт утуйатаан баран Өбүгэлэрбит барахсаттар айылҕалара биэрбитинэн кытаанах олоҕу аахсыбакка ньидьири элбэх оҕолонон иһэллэрэ. Онтон сыыйыллан-талыллан кэриэтэ сиртэн күүскэ тирэммит, олохтон олустук тардыспыт эрэ оҕо тыыннаах хаалара оччотооҕу кэм омнуоламмат ыйааҕа буоллаҕа. Үрэх баһын Бүлүүчээн нэһилиэгэр Үс Бугул диэн сиргэ олохсуйан олорор Контогоровтар 11 оҕоломмуттарыттан алта эрэ оҕо тыыннаах хаалбыта. Уол турбата үһү. Биир эрэ уол хаалбыт, ону таҥара көрдүк көрбүттэр. Николай Иванович диэн. Крестаах обкоска механизатор бөҕө. Баҕа этэ чулуу механизатор индиэнэ дьыбытантан тыҥатынан өлбүтэ. Оттон билигин икки айахтыт бары өлөн өтөн бүттүлэр. Ийэм буоллаҕына Контогорова Фекла Кирилловна, аҕам буолла Контогоров Иван Степанович диэннэр этилэр. Холкуостаахтар. Аҕам буоллаҕынан тыылга сылдьыбыт. Үлэ, үлэҕэ Иркутскайга таһаҕас таһыытыгар. Онно үлэлээбитэ икки сыл уонна төннөн кэлбитэ ыалдьан. Ону эрии уотугар сылдьыбатах. Булчут этэ, бултаан аһаталыыр этэ. Хаһан эбит көстөр биһиэхэ. Бултуу сылдьар тыаҕа. Ийэм бэйэтэ оҕотоҕун көрөттүүр этэ. Холкуоска доярка уонна остуорас хонтуораҕа оннук үлэлэргэ үлэлээбитэ. Төрдүлэрин устарынан аанньа кэпсээбэккэ барбыттара дии. Олоҕу билбэппит ээ, олох төрдүлэрбитин кыайан билбэппит ол. Тем более аҕам ончу хаҥата суох этэ. Ийэм эрэ хаҥалаах этэ, кэпсиир этэ. Ийэм оһуохайдьыт этэ. Оһуохай тылын этэр этэ. Аҕам буоллаҕынан утуйа сытан туойар идэлээх этэ. Түһүүр тухайыырды. Ону батан эдьиийим Зоя Ивановна эмиэ үҥкүүһүт, тойуксут бэрдэ буолбута. Оройуоҥҥа биллэр оһоохайдьыт этэ. Балтыларым бары ырыаһыттара, үчүгэй баайдык ыллыыллар эҥин. Миэхэ эрэ туох да талаан иҥнибэтэх. Саас этэ дии, эбэтэр кинилиин көрсүспүт кэмэ өрүү сааскылыы чаҕылхай сырдык эрэ өйдөбүлү хаалларбыта дуу. Салгынныын кытта лыҥкынас, тулата барыта тырымнас, сүрэх эппэҥниир эдэр саас барахсан. Талыы талба Амма уола Павел Сунтаартан тардыылаах Ленатын кытта Дьокуускайга билсиспиттэрэ. Оччолортон Павел хаартыскаҕа түһэриинэн үлүһүйэр буолан, билигин Алексеевтар дьиэ кэргэҥҥэ сылаас тыыннаах баһаам хаартыскалар архыып буолан чөкө хараллан сыталлар. Ты папа, папабыт. Мин оҕонньорум. Студент иһдьэр. Уол оҕото ХТ баҕай этэ. Парадта первый май парадка түспүт. Бу техникумта оҕонньорбунаан түспүт. Бу кини түһэрбит хаартыскалара наһаа үчүгэй. Атыыһа дьан түһэттиир, надоел буолуохпа да дылы. Түүннэри бечатым мин лабаран, лабаран диэн аттыыр миигин. Лесхозка техникумга үөрэнэ сылдьан билсиспиппит. Кини агроном этэ. Онно уопсайга үҥкүүлүүр этибит. Ол онно үҥкүүгэ баянныыр. Ол сылдьан билсибитэ. Алыбыратын илиэбитин биир киһи билсээт хаҥкыга сылдьы сырыттыбыт, киин сырыттыбыт, оттон һуотатыгар дойдутугар таһаарты. Өнньүөскэ Аммаҕа Алтуан алталлаахха хайыныгар хыбайбалаабыт быраата кытта холбоо. Оҥа да соҕонньор аҕата кэргэнэ хуох кэргэнэ эрдэ өллөҕө дии. Онон кыаҕа да хуох, тэрийэн да киһитэ хуох, ол холбоо оҥорон кааспыта баайбыт. Патаangin туох платьегын ылар кыах суох, биһилэҕин таах боростойдук таҥнан хыбайбалаабыт. Таматаагин диэ хуох. Утарабын. Биилээхтэ уох, туохтаах. Баанньа аадыспы тураллар. Алексеевтэр бары көнө баҕай уолаттар дииллэр, киниттэр эмиэ көнө баҕайылар диэн хайгыыллар тэбиини. Оруобуна бу күн Аммаҕа Өнньүөскэ ырыаһыт, мелодист Клавдия Ануфриева толоруутугар «Сайылыгым барахсан» диэн ырыаны уста сылдьыбыттара. Таарыйа ньиргийэ турар ини-бии Алексеевтар урууларын устаары гыммыттарын оччотооҕуга кыбыстанньан муҥутаан аккаастаан кэбиспиттэрэ. Дьиҥинэн, бэртээхэй архыып буолуо хаалбыт. Сайылыгым барахсан ырыа онтон ыла кинилэргэ саҥа ыал буолбут урууларын санатан алгыс кэриэтэ илгийэр. Үөрэхтэрин бүтэрбит эдэр ыал бастаан утаа Павел дойдутугар Аммаҕа олохсуйаллар. Лена идэтинэн лесхозка үлэҕэ киирбитэ. Лесхозка үлэлиир эрдэхпинэ аттанан атынан барар буоллахпыт тойурга. Көлүйэн биэрэллэр этэ. Бииргэ үлэлиирэ оҕонньоттор. Урут тиэхиньикэ суохпа атынан эрэ сылдьа. Бииргэ үлэлиир табаарыстарым оҕонньоттор, лесниктэр. Мен мас эрбии турабын. Дружбанан мас эриҥинэр бэтэргэ уорэтирдэр бардын атыр. Кэргэнин Павел аҕата Афанасий Павлович биир да кылаас үөрэҕэ суох оҕонньор этэ. Ол да буоллар өр сылларга Өнньүөскэ Пушкин аатынан колхозка бэрэссэдээтэлинэн олорбута. Сэрии, сут-кураан дьылларыгар сөпкө дьаһанан элбэх киһини өлөр өлүүттэн быыһаабыта диэн өргө диэри ахталлара. Афанасий Павлович уолаттарыгар үөрэҕэ суох киһи хараҕа суох курдук олох үөрэнин да үөрэниҥ диэн олордубат да туруорбат да буолар. Барытын быраҕан үөрэниэххитин наада диирэ. Оҕонньор былаанан орто үөрэхтэн үөрэх буолбатах үрдэттэ үрдэттэн мээрилээн миигин баллан төттөрү дойдугар бар оҕолорго тиджам паапаҕатан үөрэтиҥ диэн лэбэйдээн үөрэх хабан кирбитэ Благовещенскайга экономическайга ону бүтэрбитэ академик үөрэҕин. Инньэ гынан аҕаларын кэс тылын ылынан, эдэр ыал үөрэх туһа диэн 5 сыл устата икки сиринэн арахсан, биирэ Бүлүүчээҥҥэ, биирэ Благовещенскайга олоро сылдьыбыттара. Ол тухары Елена оҕолорун соҕотоҕун көрөн олорбута. Аҕалара Павел үөрэҕин бүтэрэн Сунтаар Тойбохой совхозка экономиһынан, управляющайынан салайар үлэҕэ сылдьыбыта. Аһара үчүгэйдик олорбуппут. Хаһан даҕаны бии этиэрбитин биир да оҕо көрбөтөҕө. Көнө баҕайы. Хаан да этиспэппит, хатаан да этиспэппит. Быыбар буоллаҕынан куолулаһабыт эрэ. Уонна хуох олоҕо этиспэппит. Бэрээдэк бөҕө, чөл бөҕө, аргыды дэйиспэт табаах табааттаҕына хайабыт даҕаны. 37 сыл бииргэ олорбуппут. 2003 сыллаахха өлбүт эди. Тоны ыадьарын эппэт, көрдөрбөт хаһан да онто бүөр аккаастаан баран сылдьар эбит. Тыа баһын кэтэн биир сиргэ түптээн олорбот эр киһилии үлэлээххин, кыра оҕолоргун хайдах көрүөххүнүй диэн Еленаны Сунтаардааҕы районуоҕа бухгалтырынан үлэҕэ ылаллар. Ол тэрилтэттэн харыс да халбарыйбакка, отучча сыл үлэлээн бочуоттаах сынньалаҥҥа тахсыбыта. Хоттутумны хотtuораҕа үлэлээппит. Арасовет хотtuоратыгар хаҥа киирбитэ ол хаҕана. Онно хотtuораланар этибит, онно тымныы баҕайыга олоробут истээх оннунан олоробут, манан баачыланан олоробут, үтүлүктээх, бэркээлээх олорон үлэлиир эбит этибит. Эдэр чэгиэн эрдэххэ тымныыны аахсыбакка күнү-күннээн үлэлээбит сыллара кэлин доруобуйатыгар охсон Елена Ивановна билигин бастакы группалаах инбэлиит. Хэттион хэттем буолла. Уонча сыл диализка хаттам, араттам. Дьэ ити ыалдьыбыт остуоруйам уһун аккаастаабыттар ааммагнай. Аппарат хуоҕата ааммагнай. Медцентрга хэттэрэ аппараттаахтар. Уонна хуох диализ центригин диэн аһалла илик этэ. Онно ол онон түөрт киһи испээгэ баар. Эдэрдэр ыалдьаллар эн кыдьаҕаскын алтан алталааххын аны уочаракка эрэ уруйдубут онно уочарата кэллэҕинэ кэлиэҥ буоллаҕа диэбиттэр. Хантан бүөр аккаастаабыт киһи хас ол иннинээҕи дьоном бары туохтаата таҥаралаатахтан биирдэ түбэ. Дьэ ол иһин атаҕым дэлби истэр, истэ биэрэмэ ол аккаастаабыт үлэлээбэт. Оҕолор бар буоллаҕына онкол буолбут диэн оппуодьа эппиттэр. Ону аара куттаммыт, кыдьыктаммыт, онтон выписка бар буоллаҕына уочаракка хоруйдум дьиэлэригэр эмтэнниннэр диэн хоруйбуттар. Онкол диэбэтэхтэр. Онтон хэрэйэн дьэ онно манна звоние гынан платная көрдөөн Ленинградка илдьибитэ. Олох атаҕым иһэн хаалбыта, хырайым иһэн хаалбыта, дьэ сестралаах бардым. Бэйэм балтыбын арыаллатан, ол бу буоллаҕынан укуоллатыам эҥин диэн. Онно баран Ленинградка платнайга хырыттыбыт. Ону платнайын буоллаҕынан эмтэнэргэр буоллаҕынан алта тыһыынча биир күн эмтэнээһин. Уонна балыыһаҕа таханан туохха балыыһа куойката буоллаҕынан тыһыынча күҥҥэ. Дьэ онно ылаҥаара олордубут хата быраата бырааппыт баара эбит. Байбал кэргэним быраата онно олорор олорсуйан олорор. Онно олорон эрэ эмтэннибит тааттан. Ылаҥаара Апанасий эрэйдээх дьэ таһан миигин он эмтэттэ дьэ көрдөрөн хайаан. Ол кэнтэн перитериальный диализка аппарат уурдулар туохха испэр уонна ыытага астылар перитониальный диализка баҕас место баар буолуо диэн дойдубутар ыытан каастылар. Оччолорго гемодиализка наадыйар дьон атын ыраах куоракка айанныыллара уустук этэ. Диализнай киин даҕайаҕа уонна төлөбүрэ да ботуччу этэ. Билигин медицина сайдан, ыарыһахтар страховой полистарынан ханна баҕарар Геленджик, Анапа, Сочи да буоллун босхо эмтэнэр кыахтаннылар. Дьокуускайга «Диалог» диэн гемодиализ киинэ 2014 сыллаахха тэриллибитэ. Бу киин икки отделениелаах, онно күн аайы тохтоло суох сүүһүнэн киһи кэлэн барар. Дьокуускайы тэҥэ маннык киин өссө Жытайга, Мирнэйгэ, Нюрингирига бааллар. Здравствуйте. Елена Ивановна, Сюда хаалла. Ага, 142. Ага, это для вас самое нормальное, самое чуй давление ехать. Гемодиализ диэн боллаҕына бу бүөрү солбуйар искусственный бүөр диэн хеп. Киһи бүөрэ кастаабытын кэннэ бу тиһэх стадияҕа хеп. Онно бу дьоннор боллаҕына ииктэрэ хуох буолар. Күн өрүөрү ыарыһах биһи кииммитигэр кэлэн түөттүү, биэстии чаассытан хаанын ыраастатан барар. Барытын ол через фильтр нөҥүө ыраастаан бараммыт, төттөрү ыраастаммыт хааны бу киниэхэ төттөрү киллэрэбит. Балтараа литреттэн элбэх холобура бу ууну, чэйи, миини, кефиры, холобура барыта холбоон балтараа литреттэн элбэх буолбата наада дьигинэ. Бу кэлин кэмнээн көрдөххө гемодиализка наадыйар буолбут бүөр ыарыһахтар наһаа элбээтилэр. Онно төрүөтүнэн буолар сахарный диабет наһаа элбээбитэ. Уонна буоллаҕына гипертоническая болезнь диэн хаан баттааһынын үрдээһинин түмүгэ эмиэ бу бүөр тиһэх стадията тиийии буолар. Ити, ити, ити икки сүрүн ыарыы. Ону билэргит курдук ити ыарыылар бу аан дойдутунан тарханан тураллар уонна өссө даҕаны тарханан иһэллэр. Онон буоллаҕына бу маннык диализка наадыйар буолар ыарыһах сыл сыл аайы элбээтэр элбээн иһэр. Аха. Сугун. Сугун, аха, сугун иһэҕин диэ. Сөп. Постоянно. Аха, сөп. Сугун, сугун, сугун түһэрэр кырдык аха. Диализка сылдьар ыарыһах. Үчүгэйдик, уһуннук, хаачыстыбалаахтык олороро хас эмэ өрүттээх. Ол бастакытынан буоллаҕына быраас туох баар этиитин барытын аккуратно толорор диэн. Хэп. Бу Елена Ивановна дьэ биһи туга этэбит олох барытын биир даҕаны олох маннык этиини көтүппэккэ эрэ барытын аккуратно толорон бу олох биһи кини биир холобур оҥостор ыарыһахпыт буолар. Көтүттэҥ бириэмэтин тутуспатаҥ даҕаны иэдэйэҕин. Иигин тарҕанан хаалар буоллаат эккэр. Күн өрөөрү ыраастаттаххына эрэ табылларба киһи буолаҕын. Ол иһин туохха дойду барайгын барбаппын ээ. Кэргэним был икки тыһыынча үс сыллаахха өлбүтэ, ол кэнниттэн сүөһүбүнээһим иһэн бараммын оҕолорбор кэлэн хаалбыт. Ымсырабын аҕай Намҥа иҥин Уус Алдаҥҥа дойдулаахтар өрөбүл аайы бараллар. Ымсыырабын аҕай. Киһи санаа кулута дииллэр. Онно бэринэн ытана сылдьыбакка, Елена Ивановна дьикти, холку, бигэ толкуйунан күннээҕи кыра да түгэннэртэн чэпчии аралдьыйа сылдьар. Хаҕытын хомуйан ыыталлар. Онтаары олуну ахтарҕана маар курдук. Ахтамба дойдубун ахтамба. Бу онтаартан иччэхэл бит хомуотум бөхпө хаалыр. Манна утуйабын. Хаптан кээһэбин. Кимдэ тугу да истибэппин утуйабын. Үчүгэй баҕайы. Елена Ивановна урут-уруккуттан барыны-бары иистэнэн дьиэ кэргэнин бөрүүрэ. Өссө күннээҕи түбүгүттэн быыс булан сөбүлээн эриэкэс хартыыналары быысапкалыыра. Билигин үлэлэрин сыа-сым тутан араамалаан дьиэтин кэрискэтин тухары ыйаталаан кэбиспит. Бэйэн тоҕус сыллаахха тикпитим. Болгарскай диэн. Кириэстии буолтах болгарскай оннун элбэх баҕайы хаапка эрэр өрүүлэлээх икки сыл тикпитим буола. Хайдах да ууга хуйбут иэнэ мүнүтэрбэт хаба качествованный баҕайы. Ойуттан көрөн быысыбайдаабытым. Хотой кубаҕа түһэр истэҕинэн хааннан ытан өлөрөр. Ол туһунан остуоруйаттан быһыылаах. Бу буоллаҕынан туруйалар 2004 сыллаахха куоракка кэлэн бараммын тикпитим. Бу боростой тигиитэ. Быыстапкаҕа бара бириэмийэгин ылбыт ойуу. Оҕолорбор барыларыгар бэлэхтэтэлиибин, киһим барайын. Ханыахтара буола эбээ тикпитэ диэннэр. Кырдьаҕас киһи билигин уонча сиэннээх, өссө хос сиэннэр кэлэн үүрүүтэ үгүс. Түөрт сиэн үрдүк үөрэххэ үөрэнэр студеннар. Олор бун биир эмэ оҕо бүтэрэн кэлэрэ буоллар, дипломун көрдөрдөр үөрүөм этэ. Ону көрүөхпүтүн баҕарабын. Түөрт оҕолоохпун. Икки кыыс, икки уол. Икки уолум ити Апанасий Павлович уонна Александр Павловичтан бааллар. Түөрт оҕолоохтор. Уонна икки кыыстаахпын. Биир кыыһым бэйэбит кытта олорор, харайар, илдьэр таһар, сууннарар, тарыыр. Ото кыра кыыһым Хантаарга өтөхпүтүн иччилээн олорор кэргэннэнэн. Апанасий Павлович Оппуонньа үлэлээбит матээлэ. Москваҕа ыҥыран ылан быйыл биэрбиттэр. Хакареттен үһүс эрэ киһи ылбыт үһү. Таҥара киһитэ биэрбит Илэсиэрдийэ киһитэ. Кыаммата оҕолорго Дети Азияҕа спонсордыыр бэдьэ. Маамам ииппитэ киһини кыаналыырга киһини кыамматтарга көмөлөһөргө эҥин диэн. Ол иһин маама бараныым диэбит ини. Маамам бүтүөтэ диэн. Миэхэ бары ымсыыраллар ыраахтар. Эн эчи хаараны тастараҕын үчүгэйдэ оҕолордооххун диэн. Оҕолор харайаллар, поддержка аһара үчүгэй. Ким да испэт, ким да кэлэппэт, барыта спокойно үчүгэй баҕайы. Бэлэм дьиэ, бэлэм ас. Ол иһин илдьэбин бала. Хаан да мөхпөппүн эйини ол оҕолорбун дьэ хайгыыбын эрэ. Туох да куһаҕаны кэлэйиини эппэттэр, утары эппэттэр, мин этиибинэн сылдьаллар. Ол өрө туппакка хайа эбээһинэстэрэ бу иитиллибит эбээһинэстэрэ бу көрөр, харайар. Инньэ диэн токуйдуллара. Тааҕыларбын сөбүлээбэппин ээ. Алаадьыны астыыбын. Оҕолорум сөбүлүүллэр. Арыыга буспут алаадьыны иһиэ уохтаахпын. Үрүҥ аһы боссе иһиэ уохтаахпын. Творога, суораты. Алаадьы буолан ити бу баар уох быраатым кыра кыһа. Бу кимиитим улахан уолум кэргэнэ. Дьэ көмөйүмэ буолаллар поддержка ол иһин баар буоллаҕа ити. Сылаас холумтаннаах киһиэхэ киһи тардыһар. Елена Ивановна бэйэтэ да ыраах-чугас диэн атарахсыппакка ыччаттарын тула түмэн, кэлбит эрэ итии чэйинэн күндүлээн, сэмээр, кэпсии-ипсии, сүбэлии сылдьар. Бу петуния эрдэ ыспытым бытааммаа төгүлэр. Маны көрүөхтээхпит көрсүөккэ. Улаханнык үүннэрбэппин эдьэ атыылаһабын хороҕун. Оҕурсу помидор хиимэннэн ыһабын оҕурсууну теплицаҕа рассадалааччыбын. Бу биири көһөрө сылдьабын. Даже Сиркэлээскэ шоссеҕа баар Птичка диэки бардахха. Хотору теплицабар барыам, маай маай бүтүгэ маай ортотугар көһөөччүбүн. Абаранабын халгана үчүгэй. Елена Ивановна даачтыгар тахсаары күнүн ааҕар. Дьэ, алаадьылаан сырылатыы, буруолатан бургутуо буоллаҕа. Дойдутун ахтылҕанын оҕолоро сиэннэрэ ситэрэн, төрөөбүт өтөҕөр тахсыбытыныы санаата көнньүөрүө. Киһиэхэ онтон дьол туох баарай?